Kardom don marli atum, pini ke ilitum politics alam le pai atum chethan pon lonang. Lasi politics along ke hedi ilitum langdamlo pangte hijim meme khangyang. Politics pu ahormu ke langdamlo pangte isi ke mesen, itum kitab along acharli long pulo tangte ingthirpik. Athe ladak si kadokave sitame dolaplo, itum det kachechariji pen chenglok. Sitame non abang ke ilitum thek pon long politics ke isi akhela ason pinchongdetlo, lapen terpik. Ladak ke amoi kanglum ma linglo, konat ma amoi kanglum, haladak lo. Ajat a-party atum punon, ajat atum punon, a-leader atum punon. Si non abang ilitum thek pon longlo West Bengal along. West Bengal along ke pilo ma pangte hadak ke non ke Mamata Banerjee kalilo hadak a-CM ke non ke, malo ma pangte Suvendu Adhikari, alangli si non ke Chief Minister lo. Kedamtang arni ilitum thek pon longji Mamata Banerjee pen sitame ne resign ji pusi pu, alangtum majority form un-edetlo. Alangtum rempar ipratlo. Ne resign ji pusi pu. Nephan pima nangkeklem nangklem mo, nangnep yang nemo, jelang beng beng kopi mai klem nangtum klem aling klem mo. Ne ke resign ji lapen nangchesongji pusi pu. UN along an sitame damji pusi pu. Sitame ilitum thek pon longlo non abang ke haladak Suvendu Adhikari alangli pensi CM chopon tanglo, khipon tanglo, alangli oath taking do-etlo, lahenlo. Lasi pi pulo pangte dak ke aron along ke alangli yonghe bek sitame un-e. Lalo. Lasi labangso Suvendu Adhikari sitame itum a-history langdamlo pangte manghu meme. Lapen ke ingnek ta meme. Kopi pulo pulo tangte bang penang an atum ake koi do. Je jongsi opposition pen ruling party along chepa-okdunlo pulo tangte jong hele akhei no klem non, jong hele ot langno mek langno non. Hapu le kedamlo pangte washing machine dolo pusi pu, Surf Excel pen nangchok plan po, nangli aketer do-an, hiphe do-an ta kak pon plan po, chingsir lap po, ingki atum na hi chingsir sonsi chingsir lap po, nangli hadak ke karjong kangthirlo pusi pu. Lasi neli kopisi pu ponji ma pulo tangte, athe labangso abangphu Suvendu Adhikari alangli sitame lapu non ruling party anat ke join un ke alangli ke 2020 aningkan si join dolo, ningkan 2020 aningkan si alangli join dolo. Lapen aphrang ke alangli konatlo ma pangte TMC, Trinamool Congress, Mamata Banerjee a-party alongsi dodunlo, hadak si alangli chepadukdun bomlo, klemdun bomlo. Alangli sitame inut hadak renown pudamlo pangte leader lo, kachethangtong leader lo. Sitame aphi abang ke kopuson ma pangte kachi-un-e nangklang bomlo Mamata Banerjee pen. Athe pi pon ma pangte hadak Mamata Banerjee team Trinamool Congress along nang famous bom ke komatlo ma pangte, je Mamata Banerjee alangli achekle asopo pupu bodi. Mate koson one chinedetlo, alangli Abhishek Banerjee pusi pu, Abhishek Banerjee. Alangli si hadak ke ekdom famous bomlo, lapen alangliphan si CM kepangniji angthek an sitame do pu alam chetheklongsi. Aphi abang ke alangliphan ke sideline kekuri asonsi mandetlo, je Suvendu Adhikari aphan ke. Aphi abang ke alangli sitame kachepahelodunji aphansi mathalo lapen ke aphi ke BJP anat si chepa-okdunlo pusi pu. Lapen isi langdamlo pangte lanchot kali pusi pu. Isi abang ke je halapu ruling party atum pen ajok, je Home Minister atum pen ajok, ED raid kepamari damji aphan ta alo palelo pusi. Mahanlo pangte Suvendu Adhikari aphan athe alangli corruption ahin punon, jat ahin punon amen klangdong pusi pu. Labangso pen ajok kaphere. Kaphere amatsi aphi abang ke pu ruling party anat si chepa-okdun ronglo, aphi ke ED ta raid mari redetlo, aphi ke kadokave apap do-an sitame lok planlo pusi penang an atum abang ke akoi pipon sitame do. Lalo lasi labangso alam abang ke non ilitum thek pon video sitame viral pik. Alangli ke kopilo ma pangte kachethangklong ke tangka kacho-en pusi pu. Ghus kacho-en. Alangliphan ke sting operation ahutsi nepcheklo. Sting operation pulo tangte je pachinine pin pen je penang reporter atum keklem klem asai. Camera arlo chifit pon chokpo, dampo, chingki chethan dampo, labangso pachinine pin pen labangso sting operation ahutsi nep longloklo pusi pu, tangka kacho-endun. Amatsi halabangso apot viral piklo penang an a-video lapen halabangso ahut ke 2020 aningkan pen aphrang an ke ruling party anat chepa-ok-un'edet lang pusi Prime Minister Narendra Modi pen amat sitame penang an criticize tang pusi pu, je Trinamool Congress atum ke tangka kechopanglim thu ke latum aphan chethansi un-elo pusi pu, campaign ahut sitame je ko-anlo nangkepiji, vannon, pu nangpangkemnon pu an anseset pusi pu, ladak nangthapnon pu anseset pusi pu, hala campaign ahut penang an Prime Minister sitame kaningje pon do. Nanglitum asapso video clips lang pon chomtha. Camera के सामने, TV camera के सामने कितना लाए हो? अच्छा, लाओ, लाओ। और ऐसे कुर्ते में रख देते हैं। टीवी पे देखा कि नहीं देखा आपने? और चेहरा कितना भोला भाला था, ऐसा लगता था ये तो रोज की आदत वाले लगते हैं। और कुछ लोग तो टीवी के सामने कह रहे हैं, इतना कम क्यों लाए? तो कहता है, दूसरे थोड़े दिन के बाद दूंगा। तो कहते हैं कि जल्दी करना। एक और कह रहा है कि भाई, मुझे तो दिया, लेकिन थोड़ा उनको भी दे दो, थोड़ा संभालना पड़ेगा। आज से 10 साल पहले प्रधानमंत्री जी ने खुद अपने भाषण में शुवेंदु अधिकारी के खिलाफ भ्रष्टाचार के आरोप लगाए थे, संगीन आरोप लगाए थे। कोई देश का प्रधानमंत्री अगर किसी के खिलाफ संगीन आरोप लगाए तो छोटी बात नहीं है। ऐरे गैरे ने आरोप नहीं लगाए थे, बीजेपी के किसी स्पोक्सपर्सन ने आरोप नहीं लगाए थे, बीजेपी के किसी छोटे नेता ने, प्रधानमंत्री, भारत के प्रधानमंत्री ने शुवेंदु अधिकारी के खिलाफ आरोप लगाए थे। आज प्रधानमंत्री जी खुद उन्हें सीएम की शपथ दिला के आए हैं अपने हाथ से। Nanglitum labangso video clip sitame thekponlonglo. Lasi nanglitum halabangso video clip sitame theklong potai pu la tangka kachepanglimdun Suvendu Adhikari alangli je othai he se la register file alongsi bihet mat arum kachebitong vot pu labangso video sitame nangtum theklong tahai po. Jo lapuson. Lasi sitame non abangke opposition atum pen puponlo, non ke lake washing machine along cham plan lo, ekdom lok plan lo, pu aphi kave ape ason thakthak lo pusi pu. Klarbor lo, athe pi pulo pulo tangte alangli ke non ke opposition pen ruling party an chepa-okdundetlo. Alar abangke, non abangke alangli ke ingthir-et amonit man-etlo pusi pu. Alangli kopima kedo-an a-case do-an sitame non ke klangklelo pusi pu. Lapen ke penang atum puponlo je, haladak Trinamool Congress atum sitame kemesen kali pusi pu. Hadak gunda ason pusi pu alangtum sitame. Je election aphrang sitame monit atum aphan vote kepajokji aphan ahem damsi ther se se pusi pu. Lasi halabangso ahut sitame monit atum athak ke-o nangjokpo nangjokpo pusi thakdunlo sitame arlo pen silent voters pu hedi. Athe athak le thak sitame vote kipi ahut ke alangtum theklongde dei. Amatsi vote kipi ahut abang ke alanglitum sitame ruling party aphansi pilo. Lapen ke hadak government abang, hadak party a-CM aphan sitame larphun khangjanglo. Athe joi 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 pen alangtum aning kipung dopiklo. Athe Trinamool Congress atum akacheplang abang lead ong pen ajoine si. Lapen ke lapu langdamlo bongle Suvendu Adhikari alangli sitame kachethang plong a-leader lo pusi pu hadak ke. Lapen ke alangli ta penang penung give up e pusi pu. Je ne ke surrender detpo pu abang kali pusi pu. Alangli keklem penang an chepaduk lapen ke alangli arat sitame alangliphan kekroi arat sitame dopik pusi pu. Labangso pen ajoksi aphi abangke party chethakdundaklo. Non abangke ke alanglisi CM abangke, Chief Minister abangke ingni pon thulongloklo. Jo lapu, lake non amat itum thekponlongbom politics alamlo, lake West Bengal along alamlo. Lapen ke non amat abangke haladak penang an kedo Bangladeshi atum abangke kapherik katherik asonsi dolo pusi pu alanglitum sitame. Lapen ke Trinamool Congress atum sitame jakong kachevang thuji aphan abangke non abangke phere memelo un-elo asonsi nangmanlo pu atum sitame do. Athe pi pon ma bonte non abang alangtum sitame okhi ason ahi chetherik pu asonsi non abang mandetlo. Athe pi pon ma bonte Bangladeshi atum aphan vanpaklo, dopiklo, kedamtang ahut ke hai lemdetlo. Sitame non ama abangke ke hadak arat atum abang aning kipung chepaklanglo lapen paremdetlo. Bangladeshi atum abang non abangke kat nangpo. Anke labangso pen ajok non abangke amena atum la-an arni abang Trinamool Congress atum abang plek oi, plek oilo non abangke Bangladeshi atum aphan jongsi plunglaplo pulo tangte anpar ke anke alangtum ke avelo. La-an arni alanglitum plek oi ale abangke non abangke dom lutlatlo. Lasi non abangke ahi chetherik nangkokpo. Lalo lasi pini thek pen la-ansi chethan ponchotpo, arni kaprek le ako itum labangso aphuthak sitame chethan ponthulang. Kardom.